Mas ginpakusog pa han Eastern Samar Police Provincial Office kon ESPPO, ha ilarom han liderato ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, Provincial Director, an pagpatuman han programa nga Gulayan sa Kampo ha bug-os nga probinsya. Ini nga pitad in kumusuporta ha mas haluag nga inisyatibo han Police Regional Office 8 kon PRO 8 nga amo an Crops of Cops o Tanom han Kapulisan. Diri la ini basta nga pananom, usa ini nga paagi han ESPPO paghatag hin duon han importansya han seguridad ha pagkaon kon food security, pag-ataman ha kalibungan, ngan pagkaada hin mahimsog nga estilo han panginabuhi han kapulisan. Pinaagi han dudrungan nga partisipasyon han mga line unit, an nasabi nga programa in nagpaparig-on han pagkaurusa ngan disiplina ha hanay han kapulisan, kooperasyon nga may-ada urusa nga responsibilidad ngan organic farming diin ginagamitan ini hin eco-friendly nga pamaagi ha pag-uma. An Gulayan sa Kampo in nagpapakita han seryoso nga commitment han Philippine National Police ha mga programa nga may-ada positibo nga epekto diri la ha sulod han organisasyon kundi pati ha komunidad nga ira nasasakupan. Siring pa ni PD Macasil, ini nga aktibidad in hisusubay ha bisyon nga Bagong PNP para sa Bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.